Nā te mana whakaaweawe o tā rāua tama o Manga Tangaroa, e toru ngā tau, kua tahuri tētahi whānau nō Kaikohe ki te kohi whakaaro me pēhea tā rātou whakatū kura kōhungahunga mō ngā tamariki whaiora anake, me te aha kei te whai tautoko rātou i te ao katoa. Anei rā, a Te Rauhiringa Brown. Always gonna be an uphill battle Sometimes I'm gonna have to lose. Ko te reo rōreka o Aunty Tisha e ngākaunuitia ana e Mangatangaroa. We sing all the time um since it was before he was born eh. E toru tau te pakeke o tēnei tama ariki, ā, i whānau mai ia me te mate roro. Hoki mai a mātou me te inoi me te karakia Kai hea tētahi whare ako mōna, me te rongo i taku tupuna, taku nanapa e kōrero ana, nōna tēnei whare. I reira toko ake ai te whakaaro kia whakahoungia tō rātou kāinga ki te pū o te wheke. Ko te wāhi ako mōna kei Whangarei he reo Pākehā engari kei a rātou ngā mea e e kaha tautoko ana i a ia ki tana taha hauora. Nā whai anō kei te whakapeto ngoi tōna whānau, otirā tōna hapori, ki te whakatū i te puna reo Māori mā ngā tamariki hauā. Ehara i te mea anō mō tēnei tamaiti ake, engari mō ngā tamariki katoa o tēnei rohe. Hei tā te Tāhuhu o te Mātauranga, he tuatahitanga tēnei momo kura huri noa i te ao. We have a waiting list ready to enrol of 55 tamariki, but we only have spaces for 35. But the priority enrolment will be for children that have um, you know, learning diversities. He kaupapa hīkoi, he whakataetae hī ika, ā, he konohete ā-ipurangi anō hoki ētehi o ngā kaupapa penapena pūtea kua otia kētia. We reached out to all the people in Aotearoa and we were blessed with so many cool kaiwaiata. Me te aha, i whakawhiwhia ki a rātou te 118,000 tāra. Even when we opened up our our give a little page, like we weren't expecting nothing. Ā, kua whakarewa he whārangi takoha pūtea hei tautoko i te puna reo. Anei te reo aroha, te reo maioha e mihi ana ki a koutou katoa. Ko te manako nui ka tūwhera ngā tatau o te puna reo o Mangatangaroa hei te wāhanga tuatoru o te tau. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.